Apo tu, Da? Manga, Da? Wah, maambiak apo ko, ah? Eh, dapek apo ketek-ketek. Kalambiran, Da. So kawan. Proyek apo ko, ah? Proyek paga rumah sekolah. Alhamdulillah lah. Saketek-saketek diambiak jo. Panjang juo, yo. Ah, jadilah. Lah cair lo proyek ko, lah dakek lo kawan baliak awak mah. Siko lah pi proyek kawan bakirok-bakirok lo. Habis tu, oh, sakik. No, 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 no. Oi, bos, bos. Ya, gitu. Kini lai barokok Da ni lo. Aduh. Di apo mah? Sameter 20 lah. Yo. Ah, lah Riki tadi, wah. Ka mangopi lai. Ka ma lo. Hei! Aku nyo, ah. Saya tahu kok, Bo. Bisuak bayia, Bu. Assalamualaikum. Salam. Buka pintu, ah. Halo. Buka, boleh. Masuk, masuk. Buka, leh. Banyak tu lah, pakak lah. Longkak, boleh. Dia cari-cari dak tadi. Meucik. Ah, meucik. Dah. Dia banyak apo, anu? Anu apo? Cik, cik. Cik bungo ado, cik bungo, cik jando. Cik sari tadi. Cik sari tadi. Ah, den ado proyek. Ah, proyek paga. Paga, paga, paga kematian. Apo? Paga kematian, ndak? Oh. Paga, ndak ka paga kematian, paga istri. Anu? Ah, paga saputa. Kan nampak apo urang itu. Ado utang rokok. Indak, rokok lah, yo ado bautang di lapau tu lagi. Carito-carito proyek. Rokok ambiak tu. Utang. Ah, yo. Kan. Jadi, alai? Ndak ado lah. Duit lah. Iyo. Urang bali? Ndak ado lah. Urang kasih aku tu, seh. Ndak masalah itu, apo yo lah, buek lah. Kok kau ni, dia mancai lah, Pak? Mancai. Tambah mancai, yo. Ah, mancai lah. Dia lah tasalek di gigi rokok tu, anu. Yo. Dah. Pas, pas. Ado piti lah 2 juta lah untuak proyek den, Pak. Hah? 2 juta lah mah, duo. Oh, kayak proyek banyak, indak minjam lo piti. Untuak muncuang kantong bana, ngecek, ah. Minjam piti lah. Eh, beko malah. Ih, beko tanang lah, tadi makan lah kawan, kan, tapi lah. Tapi angku nan ka proyek.